Bondie, mersi Zezi. Mo salut zot tou dan le nom de Jésus. Mo krwar ki nou vinn dan enn bon plas e nou zenn e priye inn koumanse apartir yer. E nou pe zenn e priye antan ki enn legliz pandan 15 zour. E gloire à Dieu pou tou bann ki gagn, ke se swa dan nou legliz oubien pa dan nou legliz, me ki pe zenn e priye ansam avek nou. Toulezour nou priye bann size. Yer nou ti priye pou lasante. Zis lasante. Gramatin ziska tanto, kouma nou gagn letan lib, nou deklar bann bon kiksoz lor nou lasante. Zordi, sete pou nou priye pou krwasans de legliz. Alor, koumsa, mo pou demann ou swiv seki nou finn poste lor Facebook oubien par WhatsApp. Toulezour, nou pe priye pou enn size. E tou le mardi e tou le zedi, nou met enn reynion isi. Alelouya. Pou nou kapav konsantre, priye, ekout laparol de Die. Segner, mo dir twa mersi pou to prezans. To prezans, li fer nou dibien, Segner. To prezans, Segner, li merveye, to prezans, li glorie. Mersi, Segner Zezi, mo fer twa konfians, Segner. Segner, mo dir twa mersi, Segner Zezi. To finn dir dan to parol, kan de trwa finn rasanble, to prezan parmi nou. Mersi pou to prezans, mersi pou to prezans. Mersi pou to prezans, Segner. Mersi pou to prezans, Segner. Mersi, Segner. Mersi, Segner. Mersi, Segner. Je veux te dire merci, je veux te dire merci, je veux te dire merci, Seigneur. Merci, Seigneur. Merci, Seigneur. Merci, louange à ton nom, Seigneur, car ton nom est grand et digne d'être loué. Je suis venu te louer, exalter ton nom, t'adorer, tu es vraiment tout pour moi. Et je lève mes mains vers toi, mon roi. Je suis venu te louer, oui, Seigneur. Exalter ton nom, t'adorer, tu es vraiment tout pour moi. Et je lève mes mains vers toi, mon roi. Je suis venu te louer, exalter ton nom, t'adorer, tu es vraiment tout pour moi. Et je lève mes mains vers toi, mon roi. Et je lève ma voix vers toi, mon roi. Et je lève ma famille vers toi, mon roi. Et je lève ma vie vers toi, mon roi. Alléluia, alléluia, alléluia. Amen. Kapav met nou asiz. Gloire à Dieu, merci Seigneur. Alléluia. Merci Jésus. Tourn kot zot frer, dir, to vinn enn bon plas. Ale, redir, to vinn enn bon plas. Merci Seigneur. Mo salut zot tou dan le nom de Jésus, tou seki pe ekout nou par internet, tou seki pe ekout nou par WhatsApp. Zot la bienveni, le Seigneur beni zot. E enn plezir ankor pou nou anons zot laparol de Dieu. Amen. Gloire à Dieu, merci Jésus. Zot kone, sa fer deziem fwa sa lane la ki nou tou legliz, nou pou pas dan enn zenn e priyer. Nou met enn target, nou predefini nou zenn e priyer. Nou zenn e priyer inn koumanse apartir yer e li pou ale ziska 15 zour, kan 15 zour fini. E nou dir nou pe zene, priye kouma le jeûne de Daniel. Alor, dimoun inn avoy mwa mesaz, "Paster, c'est quoi le jeûne de Daniel? Kot sa mo bizin lir le jeûne de Daniel?" Daniel, kan ou lir listwar de Daniel, Daniel sapit 1, Daniel ti enn zenn garson. Kan lerwa ti propoz li, kan bann la ti propoz li pou manz manze lerwa, setadir ti pou ena labwason alkolik e ti pou ena bann nouritir ki lerwa ti pe manze sa lepok la. Daniel ti dir, "Non, mo pa pou manz sa, prefer donn mwa legim e zot gete si mo pa pli an bonn sante ki bann lezot." E la, bann la donn Daniel ek so bann kamarad bann manz legim pandan plizier zour. E de la mem ki Daniel, so vizaz, so lasante ti 10 fwa meyer ki lezot. Ti 10 fwa meyer ki lezot. La ki boukou kretien dir, "Eh, mo pe zenn le jeûne de Daniel." Dakor? Alor, nou kapav fer zenn de Daniel pou 3 zour. Zot tou dir mo sou lagras. Zot tou dir ena lagras de Dieu dan mo lavi. Mo pou pran de trwa minit explik sa bien. Nou zot, nou nepli sou lalwa. Lontan ti ena lalwa dan Ansien Testaman. Zot ti oblize gard sa zour pou zour. Nou kapav gard zis 3 zour zenn de Daniel. Nou kapav gard zis 10 zour zenn de Daniel. Ou pa neseser apel li zenn de Daniel. Ou kapav apel li pe manz zis legim. Ou kapav dir ou pe zis zene. Nou, kan nou, dan nou serk kretien, kan nou dir nou pe zenn de Daniel, li ve dir ki fason nou pe manze, savedir veg, e deziem, konbien zour nou pe manze. Me napa krwar ki nou pa kapav zenn le zenn de Ashvin, le zenn de Rajab. Se zis enn nom ki mete. Mo pe explik sa parski parfwa ena bann dimoun ki fek konverti, zot pa tro konpran sa. Deziem zafer, nou pa pe gard karem. Nou pa pe gard karem. Karem pa parey kouma nou pe zene, priye. Nou pa pe zis gard lane, nou pa pe zis fer rezim la. Akoz sa, lerla nou met reynion dan legliz, reynion anplis. Mardi, zedi, samdi, trwa reynion anplis dan lasemenn, 7h30 ziska 9h. Enn lot zafer mo pou dir. Toulezour, kan nou pe zene, priye, nou met enn kalandriye, toulezour nou pou priye pou enn size. Par exanp, yer nou ti bizin konsantre pou priye zis pou lasante. Zordi nou ti bizin konsantre zis pou priye pou krwasans dan legliz. Demin koumsa, ena bann lezot plan ki nou etabli. Mo pou print enn, mo pou kol li dan legliz pou zot tou kapav trouve, e lor nou Facebook legliz, e osi lor nou WhatsApp group, zot kapav lir ki zour lor ki nou bizin priye. Mintnan, par exanp, enn zour kot nou pou priye lor finans, enn zourne nou pou priye zis lor finans. Ki bizin fer? Kouma pou fer sa? Gramatin, kouma ou leve, ou fini rann gras a Die, ou fini priye pou travay, lerla ki ou kapav fer? Segner, mo donn twa laglwar. Kouma ou gagn letan lib pandan lazourne? Kan ou pe ale dan loto, ou pe retourne dan loto depi travay, ou pe al lekol oubien ou pe retourne, ou pe kwi manze. Vire tourne depi gramatin, nou pou konsantre dan enn sel size. Zis sa size ki paster inn dir pandan lezenn e lapriyer la. Koumsa, toulezour nou met enn size lor ki nou pou konsantre. Kan lafors konsantre dan enn kiksoz, kiksoz de bon arive. Ok. Mintnan, li arive parfwa kan ou al, bon, pa dan travay, enn kikenn pe servi ou enn pate oubien enn zafer ki ena dizef ladan, oubien kikenn pe servi ou twisties. Nou, nou pa sa kalite dimoun ki pou dir, non, nou pe gard karem la, ki twisties sa? Cheese? Fromaz sa oubien chicken sa? Oubien, oh, to pe donn mwa pate custard, ena dizef ladan. Non, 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 mo pa pou manze, mo pe zene, mo pe karem, mo pe zene la. Non, nou pa pou rant dan sa lextrem la. Zot lamem? Biensir, otan ki kapav, nou pou gard nou, nou pa pou manz sa bann kiksoz la volonterman, nou pa pou al aste, nou pa pou manze. Me si inn arive lokazion prezante ou ena kikenn so aniverser dan travay, tou dimoun kontan, direkter oubien supervisor, bann-la pe koup enn gato laniverser, nou pa pou dir, non, mo karem, mo pe zene la, mo pa pou manz sa. Non, mwa, mo pa tro promouvwar sa lide la, se ou ki, ou fer dapre seki ou leker pe dir, me mwa, se pa sa enn bout gato ki mo'nn manze, ki ena enn tipe dizef ladan la, se pa sa ki kas mo karem. Mo karem telman, mo zenn e priyer telman for pou ena kapav kas sa. Dimoun dan lemond ki ena sa mantalite, karem inn fele. So karem inn fele la. Non, nou pa koumsa nou. Nou tou dir ena lagras Bondie dan mo lavi. Alor kan Bondie tir nou anba lalwa, napa bann lalwa pou trouv ou oblize res ladan. Mo pe dir sa o depar mem de nou zenn e priyer pou ki zot tou konpran dan ki direksion nou pe ale. Ase arive parfwa enn dimoun, li arive, li al manz enn manze, kan li fini manze enn gato, bann-la dir li pate pwason sa. Ayo, pate pwason sa! Get sa zafer la, mo'nn al kas mo karem zordi, me mo pa pou res 15 zour. Kan zot tou pe fini 15 zour, mo pou gard enn zour anplis, mwa, siziem zour, pou mo ranplas enn zour ki mo ti manz enn dizef oubien enn pwason la. Me sa se relizion ankor. Zot, mo pe bizin explik sa parski nou ena boukou dimoun ki pe koumans zene, priye ansam ar nou, e si nou pa explik bann zafer bien kler, nou kapav trouv nou rerant dan relizion. Bondie tir nou anba lalwa, Bondie tir nou anba malediksion, Bondie tir nou anba bann kondanasion. Noumem nou inpoz bann kiksoz lor nou, e nou trouv nou kondane lerla. Alor, kouma mo pe pran letan explik sa? Zot tou dir mwa, mo ena lagras Bondie lor mwa. Eski li kler, pep de Die? Eski li kler pou zot? Alor, nou pa pou dir, par exanp, dan lemond, kan enn tifi gagn seki li gagne toulemwa, lerla li pa gard so karem, lerla li dir kan tou karem fini, se 3 zour, li pou gard 3 zour anplis, li pou ranplas li. Me nou pa koumsa, nou. Nou pirifikasion, se disan Zezi ki met dan nou. Bondie pirifie nou lespri, nou nam, nou lekor. Nou tou dir glwar a Die. Alor, mo pou redir sa ankor e mo pou demann zot si ninport kan zot gagn bann panse ki akiz zot, met zot alez, e avoy mwa, paster, ki panse lor la. Mo pou eklersi ou. Bondie vini pou liber nou, nou pa kapav rant anba kondanasion. Labib dir, "Stand firm in the freedom which Christ has set you free." Nou bizin res dan sa liberte ki Zezi Kris inn etabli la. E non pa nou rerant dan bann lalwa ki noumem nou etabli. Li pa bon. Nou tou dir glwar a Die. Nou tou dir glwar a Die. Mersi Segner. Deziem zafer ki mo pou dir ki inportan, kan nou pe zene, priye dan sa period kan nou pe zene, priye la. Gloire à Dieu, mersi Seigneur. Mo pran letan pres set mesaz dan zene priyer koumansman lane fevriye. Sa bann mesaz la lor YouTube, reale, reale ekout sa, toulezour ekout sa bann mesaz la. Sak zour pran enn ladan, ekoute. Nou pa pou rekoz mem mem zafer sak fwa nou pran zene priyer. Me li bon ou renouvle, momem mo renouvle momem. Momem mo ekout momem seki mo prese pandan le zenn lapriyer e mo pe beni. Mo ti pres enn mesaz kouma kan nou zene priye, fode pa nou kouma Naaman. Fode pa nou ena karakter kouma Naaman. Mo ti prese kouma kan nou zene priye, nou bizin aprann done. Donn manze, done, liberal, fer sakrifis. Mo ti explike kouma kan nou zene priye, anfin, zot kapav gete ena set mesaz ki mo finn explike. Rerod sa bann mesaz la, si ou pena, avoy mwa enn ti mesaz lor WhatsApp, mo ava re-forward ou. E ou kapav ekoute. Zot tou dir gloire à Dieu. Mo pa le nou legliz oubien bann dimoun ki pe zene, priye ansam avek nou, zot rerant dan sa mantalite relizion la. Fode pa. Nou pe zene, priye, nou pe atann gran kiksoz de la part de Dieu, me nou bizin fer li korekteman. Zot tou dir gloire à Dieu. Ale, enpe pli for. Mersi Seigneur. Ouver nou Labib, silvouple. Mersi Seigneur, mersi Zezi. Ecclésiaste 9 et le verset 8. Ecclésiaste 9 et le verset 8. Demann Paster Vacha pran mikro, li kapav lir enn de bann verse ansam avek mwa. Ritik, pran Labib an franse, par deryer, donn sa Paster Vacha. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Ankor enn fwa, mo dir zot, nou met enn zene priyer. Zene priyer pa ve dir zis manz legim. Mo pe ankouraz tou bann kikenn ki pa'nn vini, ankouraz bann la pou vini. Zot bizin prezan. Le zene priyer, nou fer li kolektif. Mo ti explike kouma ou kapav zene priyer ou tousel, individielman. Boukou dimoun dir, "Paster, depi ki ou ti gard zene priyer zanvie, fevriye, mo pa ti kapav fer li avek ou. Mo reste apre de fwa, mo fini zene priyer." Gloire à Dieu! Mo dir pou koumanse le 14, e la nou koumans zene priyer depi premie di mwa mem. Gloire à Dieu! Nou lib, zot tou dir mo lib mwa. Ou deside kan ou anvi zene priye. La nou pe fer li, biensir, kolektif antan ki legliz, me ou deside kan ou zene priye. Se enn zoli verse. Ouver zot Labib dan Ecclésiaste, ki mo dir, sapit 9 e le verse 8. Ale, lir enn kou, paster. Qu'en tout temps tes vêtements soient blancs et que l'huile ne manque point sur ta tête. Aret la mem. Ki an tou tan, to linz li res blan e delwil fode pa manke lor to latet. Nou koumans enn seri mesaz lor pirifikasion. Zot rapel? Depi trwa semenn, nou pe koz, nou koze kouma nou bizin pran lotorite lor lespri inpir. Semenn pase, avan mo al Rodrig, mo ti explik zot kouma nou bizin galoupe avek delwil. Mo pa dan mem elan. Kan nou pe konsakre nou lavi, kan nou pe zene, priye, li inportan ena delwil lor nou latet. Nou reget sa verse la. An tou tan, to linz bizin blan. Ki linz li pe koze la? Linz natirel ki nou mete? Non. Nou linz spiritiel, nou vetman spiritiel. Kouma dimoun get twa, fode pa to gore dan lexame. Alo? Fode pa nou donn bray. Fode pa nou koronpi. Fode pa nou fer bann kiksoz ki lemond fer antan ki enn pese, kouma nou apel sa. Ok. Me mo pa pou koz lor gard linz blan, sa enn lot zour nou ava koz lor la. Mo pou konsantre lor to latet. Relir sa, paster, silvouple. Qu'en tout temps tes vêtements soient blancs et que l'huile ne manque point sur ta tête. Delwil fode pa manke dan to latet. Nou pa pe dir delwil ki ou abitie mete lor latet fer mal, hein. Non, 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 non. Non. Li pe koz lonksion. Lonksion. Get an angle ki li dir, "Let your head be." Sorry, "Let not your head be without oil." Ki to latet zame delwil manke ladan. Tourn kot to frer ou ser. Dir li fode pa delwil manke lor to latet. Sa li pa enn verse zis pou paster, zis pou lider dan legliz, hein. Li enn verse pou tou bann dimoun. Li enn verse pou tou bann dimoun ki konn Lesegner Zezi. Fode pa delwil manke. Li pa dir fode pa delwil pa ena. Li kapav ena, me fode pa li manke, li bizin pran kantite ki bizin. Dan enn motosiklet ena delwil, kan li roule. Delwil la bizin kantite ki bizin. Dife la bizin li kantite ki bizin pou kari la kwi kouma bizin. Ou bizin lakantite delwil ki bizin lor ou latet. Ok, sa sete labaz de mo verse. Zordi, mo pou montre zot kouma li inportan nou servi delwil avek dimoun, oubien sir dimoun, oubien vers delwil lor dimoun. Nou get de trwa bann lexanp dan Labib, e seki pa ti kone, mo pou demann ou, kapav met sa an pratik, e seki pe deza fer li, kontign fer li, e seki ti pe fer li san kone kifer nou fer li, mo priye ki sa mesaz la ouver ou lizie, ou konpran bien kifer nou fer li. Ok. Zak sapit 5, verse 14 mintnan. Zak sapit 5, verse 14. Mo pou al bien lantman pou ki tou dimoun konpran. Gloire à Dieu, mersi Seigneur. Dan Eklezias, ki Labib inn dir nou, fode pa delwil. Ale, pli vit pou legliz. Fode pa delwil manke. Fode pa delwil manke lor nou latet. Mina, twa ki frir chips, si delwil manke dan karay chips, ki ariv chips? Li pa pou kwi bien. Si delwil manke, pa met ditou delwil, met enn dizef ladan. Kan to sey vir dizef la, to pa pou kapav vir dizef la, dizef la pou kas-kase. Dakor, pa dakor? Bizin delwil. Ale lir Zak sapit 5. Quelqu'un parmi vous est-il malade ? Qu'il appelle les anciens de l'Église et que les anciens prient pour lui en l'oignant d'huile au nom du Seigneur. Amen. Ankor enn fwa, semenn pase, mo ti explike kouma nou bizin galoupe avek delwil. Zordi, mo pou explike kouma we need to pour oil on people. Depi taler, mo pou dir zot ki title mesaz la. Ki sa verse la ki li dir? Si enn kikenn malad, li fer apel a bann ansien de legliz. Li pa dir bann vie. Li dir bann ansien de legliz. Bann ansien de legliz pou vers delwil, pa lor so lipie, pa plas kot li gagn dimal la, oubien li malad la, non. Kot sa zot pou vers delwil? Lor so latet. Relir li. Quelqu'un parmi vous est-il malade ? Qu'il appelle les anciens de l'Église et que les anciens prient pour lui en l'oignant d'huile au nom du Seigneur. De trwa zafer ki interesan dan sa verse la. Souvan nou, nou krwar, e se petet enn ansegnman ki nou gagne, nou, nou panse se enn dimoun ki sin ki bizin met lonksion lor li. Sometimes we want to anoint the holy. Sometimes we want to anoint the sanctified. Me sa verse la, enn de bann verse kle dan Labib, kot li dir, wi, met lonksion, wi, avek delwil, enn dimoun ki malad. Petet nou, lontan, nou ti pou pran zis bann lider ki sinser, vinn devan, nou ti pou vers delwil lor zot latet. Anointing is not for the anointed. Anointing is for the sick. Wi, ena so plas kot David, Bondie pou apel li, taler nou get sa la, pou li vinn lerwa, ainsi de suite. Me nou get Nouvo Testaman ki li dir. Mo ti explik zot kouma ladernie fwa, premie plas dan Labib, kot Labib servi delwil, wi, avek delwil, se te Zakob ki ti met delwil lor enn ros. Me dan Nouvo Testaman, Bondie pa dir nou met delwil lor enn ros. Bondie dir nou met delwil lor kisannla? Enn dimoun malad. Nou relir sa verse la. Quelqu'un parmi vous est-il malade ? Qu'il appelle les anciens de l'Église et que les anciens prient pour lui en l'oignant d'huile au nom du Seigneur. Eski li dir zis ti malad? Eski li dir zis ti maladi ki bizin met delwil? Eski li dir zis si enn kikenn gagn ti malad douler latet, la met delwil? Si enn kikenn gagn kanser, pa pou met delwil, sa delwil la pa pou travay lor li sa. Non, malad se malad. Ti malad, gran malad, tou. Eski Labib inn dir zis bann gran maladi ki to fer apel e met lonksion lor dimoun la? Non. Tou maladi. Savedir si demin ou gagn douler latet, ou gagn douler ner, ou zorey pe fer mal, enn parti dan ou lekor pa pe marse bien, ninport ki fason ou malad, to apel enn ansien. Bon. Inn deza arive mwa, mo'nn apel enn ansien, paster, enn lider ki vini pou met lonksion, pou priye pou mwa avek delwil. Me inn deza arive momem, mo pran delwil, mo met dan mo lame, mo priye pou momem. Sa si mo'nn deza fer. Sa si mo'nn deza fer. Sa si mo'nn deza fer. Ok. Aster ki li dir, si enn kikenn malad parmi zot, li apel enn ansien. Mo ti anvi explike ki savedir ansien. Ansien pa vedir vie. Li pa dir call someone who is old in the church. Enn dimoun kapav vie dan legliz, pandan lontan dan legliz, li vinn vie, me li pa ankor vinn enn ansien. Ansien vedir ansienite dan legliz, li pa parey kouma dan travay. Li pa parey kouma lezot plas. Enn ansien isi vedir kikenn ki enn lider, enn dimoun ki ena responsabilite dan legliz, li gagn delegated authority, paster la finn delege bann responsabilite, li enn ansien de legliz. Ou kapav fer li konfians. Paster fer li konfians pou rann vizit bann dimoun, pou priye pou bann kikenn, pou fer selil, ensi de swit. Nou, nou pa apel nou bann ansien, nou apel bann la bann lider dan legliz. Mo ki nou servi, se bann lider, bann paster, bann lider. Eski zot konpran bien ki savedir ansien de legliz? Se pa seki pli vie dan legliz, non. Ok. Lerla li ti apel bann ansien. Bann ansien pou vinn kot li. Bann ansien pou vinn kot li. Premie zafer ki dir, met delwil oubien priye avan? Premie zafer ki dir, Ashwin? Priye avan. Premie zafer, li dir priye avan, apre to met delwil. Priye avan, apre to met delwil. Li pa dir zis met delwil, nou pa pe fer enn sistem la, nou nek vid delwil, vid delwil, vid delwil, vid delwil. Bizin ena lapriyer osi akonpagne ek sa aksion ki nou pe fer, met delwil la. Bizin ena lapriyer ki akonpagn, par exanp, Natasha pe priye pou so zanfan. To pa kapav pran delwil Johnson, santi bon, to vid lor li. Kan si li malad, to pe servi lonksion delwil, mo pe dir la. To bizin priye. Lapriyer avek delwil ki nou pe servi dan le natirel, plis lapriyer ki nou pe fer dan le mond spiritiel, li konekte pou amenn rezilta ki bizin. Nou tou dir gloire à Dieu. Ok. Relir sa verse la, paster. Quelqu'un parmi vous est-il malade ? Qu'il appelle les anciens de l'Église et que les anciens prient pour lui en l'oignant d'huile au nom du Seigneur. Nou pa pe met delwil lor dimoun la dan mo prop nom. Mo met delwil lor dimoun la dan le nom du Seigneur Jésus. E remarke, li pa dir dans le nom de Jésus. Li dir dans le nom du... Li pa dir dans le nom de Jésus. Li dir dans le nom du Seigneur. Mo ti anvi koz enn ti bout lor la osi. Nou bizin fer Zezi vinn Segner dan nou lavi. Sa va la, ser? Nou gagn li la? Nou gagn verse la? Me nou pa pe swiv verse la. La mo pe explike. Li inportan nou fer Zezi vinn Segner dan nou lavi. Akoz sak enn dimoun vinn legliz pou lapremier fwa, nouvo, nou dir li repet lapriyer, apre to dir, Segner, mo aksepte twa kouma mo Segner dan mo lavi. Zezi, li pa kapav res Zezi dan to lavi, li bizin vinn Segner. Amen. Zot kone sa dir Segner, zot deza get bann fim, kan lerwa la pe pase, bann la dir, Mon Segner. Bann la bes anba, enn respe kan lerwa la pase. Bann la pa gagn drwa koz kont lerwa la, parski lerwa la vinn Segner dan zot lavi. Kan Zezi Kris vinn nou Segner, ou onor so parol, ou respekte so prezans, ou rod fer tou pou fer li plezir. Kan Zezi Kris Segner dan ou lavi, ou pa dan lesiel enn zour kan ou mor. Amen. Fer Zezi Kris vinn Segner dan ou lavi. Kan ou fer Zezi Kris vinn Segner dan ou lavi, mem si arive ou lekor malad, me piske Zezi Kris li ankor Segner dan ou lavi, kan nou priye pou ou, pou geri. Amen. Ok. Nimero 1, fode pa delwil manke dan nou latet. Nimero 2, seki nou fek gete la, met delwil lor sa dimoun la so latet. Delwil lor latet, li aport gerizon. So lipie egal kraze avek larou loto, met delwil lor so latet, li pou geri. Parski nou pa pe met delwil dan enn parti dan so lekor, nou pe oir dimoun la la. Pa so lekor, dimoun la ki nou pe met lonksion lor li. Ok. Gloire à Dieu, mersi Segner. Zot kone, mo pou redir sa fraz la, "The Bible does not say anoint the anointed ones. The Bible says anoint those who are sick. Those who are sick, the sick body." Paster Adrien, li kouma dir, sa lonksion la, sa delwil la, li kouma dir sa mem remed for the sick body. Lekor la pa pe fonksione kouma bizin, fer lonksion delwil, kouma dir lonksion delwil la, sa mem solision pou lekor la fonksione kouma bizin. Sa pe konpran sa lexanp la. Lontan nou ti ena bisiklet, parfwa nou pedal bisiklet, lasenn bisiklet sere enn kou. Lerla ki ou fer? Ou met delwil ladan. Kan ou met delwil ladan, ala li pedal kouma bizin normal, sa va la. Parfwa li pedal anplas toultan la. Sa lekor la, ninport kan, li pa pe fonksione kouma bizin. Diabet tro for, tansion, kolesterol, douler latet, seve pe grene, tanpann, konstipasion, infeksion dan vant, drol kalite vomisman, drol kalite, vreman, problem lezo. Ninport ki fason sa lekor la, lediab pe rod blok li kouma dir enn fason. Lonksion delwil. Lonksion delwil. Rima, eski Labib dir bwar delwil? Eski Labib dir bann ansien pou vini pou donn li delwil, si bwar delwil? Wi, dan se moman, nou dir bwar delwil, bwar, pou netway nou lestoma, sa se inportan. Me la, Labib dir fer lonksion delwil e priye. Ok, donk nou get enn lot verse dan Labib. Lik sapit 10, verse 34. Lik sapit 10, verse 34. E ena kikenn petet pe ekout mwa pou dir mwa, "Paster, kouma mo pou kone kisannla ki ansien dan mo legliz?" Mo frer, mo ser, si ou pe al enn legliz, depi ler ou pa kone kisannla ki ansien, ena de problem la. Swa problem la avek ou, ou pa al kouma bizin dan legliz la, parski li difisil pou al dan legliz pou pa kone kisannla ki ansien. Mo pe koz ek tou bann dimoun ki al legliz la, mem ninport ki denominasion ou pe ale, ou pe ekout mwa ninport kot sa. Li difisil sa pou ou al enn legliz e ou napa kone kisannla ki lider dan legliz la. Difisil pou pa konn sa. Swa sa, swa deziem. Anfin, premie ek deziem parey, problem la avek ou mem. Li difisil pou pa kone kisannla ki lider dan legliz, oubien ki ansien dan legliz. Ok. Lik 10, verse 34. Zot tou konn sa zistwar la par ker. Enn zour, ti ena kikenn ti pe ale lor sime, bann voler trap li, bat li, bann brigan finn bat li, finn konket tou so bann kiksoz. Li ti et lese amor. Kouma li ti et lese? Ki bann la ti fer ar li, frer? Ti atak li, li ti gagn atak. Bann la ki ti fer ar li, ti bat li. Bann la ki ti fer ar li, ti bles li. Bann la ki ti fer ar li, ti kokin tou so bann kiksoz. Bann la ki ti fer ar li, ti les li pou mor. Ti les li pou mor. Lamor ti pare pou pran li lor sime. Anmemtan, enn lot kikenn pe pase. Enn lot kikenn ti pe pase lor sime la. Wi, nou tou konn zistwar la. De kikenn ti pas avan. Enn kikenn ti pase, enn pret ti pase avan, li trouv li, li vir lot kote, li ale, li fer koumadir li pa trouv li. Enn Levi pase, enn kikenn ki swadizan konn boukou Labib, li pase, li trouv li, li fer koumadir li pa konn li, li vir lot kote, li ale. Enn Samariten ti pe pase anmemtan. E la ki nou gagn sa zistwar, le bon Samaritain. Kikenn la ki pe pase, li trouv mem dimoun ki malad. Li trouv mem dimoun. Vous savez, ki mo ti prese semenn pase, semenn avan? Galoupe avek? Galoupe avek? Galoupe avek? Galoupe avek? Isi, get ki nou trouve? Marse avek? Sa Samariten la ti ena delwil avek li, parski kan li trouv sa dimoun la, ki Labib dir li fer? Il s'approcha et banda ses plaies en y versant de l'huile et du vin. Puis il le mit sur sa propre monture, le conduisit à une hôtellerie et prit soin de lui. Ok, nou kapav kontigne apre. Labib dir misie la fer de zafer. Linn vers delwil lor so dimal, apre linn vers divin lor so dimal. Pou adousi avek pou dezinfekte dimal la. Mo ena sa ki enn fim kot akter la gagn kout bal. Apre akter pa mor, akter pa mor li. Akter kan gagn kout bal, li pa mor li. Kan gagn sel kout bal, li mor. Li sote depi lao, li tonbe tou, bann vilin dan fim. Akter la gagn kout bal, apre li tir bal la tou. Li tir bal la, kan li fini tir bal la, ki li fer? Li pran rom, li pran, sorry, avan ki li tir bal la, seki mo rapel, akter la ti pran enn boutey divin, ti pran enn boutey lalkol. Li bwar, li pa santi douler, mo krwar, petet. Apre, li gagn lafors, kouraz, li tir bal la, apre li pran seki sa lalkol la, li vid ladan. Pou dezinfekte li antie. Ou kone dezinfekte? Alo? Lonksion Bondie pou dezinfekte twa. Mo redir twa, lonksion Bondie pou dezinfekte twa. Ki kote inn blese dan to lavi? To leker inn blese? Sa ki bles to leker? Tomem? Lezot dimoun, to misie, to madam? To ena bate to osi? To biznes pe gagn bate? Ki pe gagn bate? Li ti perdi tou seki li ena, mama la ti kokin so seval tou. Ki zafer dimoun inn kokin pou twa? Ki zafer dimoun inn pran pou twa? Li ti et abandone. To osi parey, to et abandone. Li ti et lese pou ki li mor. Eski to osi vire tourne, lamor fer to letour, lamor vizit, vizit twa, to gagn presantiman pou mor? Mo ena nouvel pou twa. Lonksion Bondie amenn lavi. Delwil Bondie amenn lavi. Lonksion Bondie amenn lavi. Sa misie la met delwil, met divin lor so bann dimal. Vwala ankor enn fwa, delwil avek dimoun. Delwil lor lekor dimoun. Delwil aplike lor lekor dimoun. Nou get Mark enn ti kou, Mark 6, verse 13. Nou get enn kou laba ki Labib dir. Mersi Segner. Ankor enn fwa, mo dir zot, la nou pe get bann lexanp, koumadir kan nou met delwil lor sa bann dimoun la, zot lavi inn reset seki bizin reset dan zot lekor. Inn redres seki ti bizin redrese dan zot lekor. Ah, boukou fwa, mo'nn deza fer sa, mwa, hein. Avan nou get sa verse la, apre mo pou rakont zot bann temwagnaz. Mark sapit 6, verse 13. Vas-y, monsieur. Il chassait beaucoup de démons et il oignait d'huile beaucoup de malades et les guérissait. Relir sa. Il chassait beaucoup de démons et il oignait d'huile beaucoup de malades et les guérissait. Se pa Zezi ki fer sa? Sa bann disip sa. Ena ILS? ILS, se bann disip sa. Ok. Mo montre zot kouma, Shahil, mo montre zot kouma dan Zak sapit 5, Zak ti enn frer de, li ti le frer de Zezi. Li trouve ki bann disip fer pandan ki li swiv Zezi. Kan li ekrir sa liv Zak la, li dir kan kikenn malad, met delwil, mo trouve li bann la deza geri. Kan bann disip ti fer sa, zot ti legliz, bann lider fer sa, zot gagn mem rezilta. E la, mo montre zot dan Mark, sapit 6, verse 13, bann disip ti al partou, partou, ti pres laparol de Die. Wi, zot ti al partou, zot ti pres laparol de Die, me zot pa zis pres laparol de Die, zot inn delwil, zot inn delwil. La, nou trouve, savedir bann disip ti bizin al prese avek delwil. Run with oil, walk with oil, go and preach with oil. Bizin lonksion de Die dan kan to prese. Kifer depi la nou gagn, depi zordi, nou ankor gagn kikenn telefonn mwa pou rakont mwa bann bon nouvel, bann dimoun ki'nn prese, mem exortasion ki to'nn amene dan ladim, lofrann azena. Paster la, bann dimoun kikenn inn beni. Kifer depi la bann dimoun ankor rann bann temwagnaz, kan zot inn prese, bann la inn beni. Parski zot inn fer li avek lonksion Bondie. Zot inn fer li avek lonksion Bondie. Mo frer, mo ser, nou tou ki la bann disip de Zezi. Nou tou dir bann disip de Zezi. Zot tou dir bann disip de Zezi. Ki laz to ena, Nathan? Li ena 12 an. 12, 11. 12 an, li ena 12 an. Li vinn legliz. Li dan nou lekip ladorasion. Zot kone li enn disip de Zezi, sa garson la? Mem si li ena 12 an, zot kone si li pran delwil, li priye pou dimoun ki malad, dimoun la kapav geri, si li ena lafwa, li fer seki bizin. Get sa. Si mo pran enn boulwar, mo met delo ladan, mo fini met boulwar la, so take tou dan kouran. Eski zis enn gran dimoun si pes take la, boulwar la pou alime? Oubien si enn zanfan si vinn pes take la, boulwar la pou alime? Lafwa, li pa regardan. Ah wi, sa zot gagn enn zoli fraz. Lafwa, li pa regardan. Li pa dir, ah, enn gran dimoun ki bizin servi mwa, lerla mo osi. Lafwa, li pa regardan. Mem enn zanfan servi lafwa, lafwa pou azir. Mwa, mo deza malad. Mo pran delwil, mo deza pran delwil pou mwa. Mo deza gagn douler. Pran delwil, mo frote, anmemtan mo priye. Mo madam li deza malad, mo deza pran delwil, fer inpozision lame lor li. Mo mama li deza malad, mo deza pran delwil, fer inpozision lame lor li, priye. Mo deza priye, kikenn dir, paster, vinn priye pou mo lakaz, mo lakaz ante. So lakaz ena bann, li dir ena bann son, bann tapaz, bann drol tapaz. Nou'nn ale, nou priye pou so lakaz, mo pran delwil, mo fer lonksion delwil dan lakaz la, mo priye pou li. Enn kikenn aste loto, dir mwa, paster, priye pou mo loto, souvan nou fer sa. Nou pran delwil, nou poz loto la, nou dir, Segner, nou pe sanktifie, nou pe konsakre sa loto la pou to laglwar. Eski zot lamem, pep de Die? Kan mo, pou mo bann kart maryaz, mo ti pran mo bann kart maryaz, mo ti tal tou lor latab. Bann dimoun ki pa konn Lesegner, zot ena diferan fason sanktifie zot kart maryaz. Ena met safran, ena met tika, ena met lasann, ena met plizier zafer. Mwa, mo servi delwil. Pran inpe delwil, mo tous dan mo sak ti kart, ti kart, mo priye, mo sanktifie tou. To konpran ki bizin fer? E zot lamem la? To konpran ki bizin fer? Servi delwil, pep de Die. Biensir, pa delwil la ki amenn kiksoz. Ou lapriyer, ou lafwa dan sa aksion ki ou pe fer la, ki amenn rezilta. Nou dir glwar a Die. Ok, nou kontigne. Mersi Segner. Exode chapitre 28, verset 41, silvouple. Exode 28, verset 41. Vas-y. Nou pe get plizier verse dan Labib, nou pe ankor koz lonksion, nou pe detay bien bann zafer konsernan lonksion, konsernan delwil. E fode pa sa li vinn zis enn mesaz 1 er tan, hein. Apartir zordi, kot ou osi lakaz, ou aste enn zoli ti boutey. Bon, nou koz inpe lor delwil. Ki delwil bizin servi, paster? Moroy, Sani, Rani, Raja, ki delwil bizin servi? Delwil bwar, delwil kwi kari, delwil zoliv petet? Frer e ser, mwa mo kontan servi delwil Johnson, parski enn li santi bon, li pa rann dimoun la mal alez. Mintnan, si pena okenn delwil, nou servi delwil ki ena. Mo deza priye bann dimoun so loto, li pena delwil Johnson, delwil kari. Non, delwil kari. Mo deza priye bann kikenn, li fek rann sa kaz, li pa ankor ena delwil kari, selman ena delwil zoliv. Mo dir, amenn delwil zoliv. Li pa lor delwil la, sa. Li parey kouma kan mo donn twa batem. Eski si mo batiz twa Belmar, to pou pli sin si mo batiz twa Port-Louis, dan lamer Port-Louis? Non, delwil se delwil. Zot konpran ladiferans? Ale lir. Tu en revêtiras Aaron, ton frère, et ses fils avec lui, tu les oindras, tu les consacreras, tu les sanctifieras et ils seront à mon service dans le sacerdoce. Pa dan sa verse la mem ki li pou dir avan oubien apre, to met delwil lor zot latet, apre to met delwil lor zot lame isi. Non? Enn verse avan, enn verse apre, non? Sirman mo lir sa dan lot version alor. Eski li dir dan sa version ki mo lir la? Li dir to pou met delwil lor zot latet. Dakor la? Met twa debout la, Sanjay. Zot tou get sa. Met delwil lor so latet. Pou sanktifie li la, pou konsakre li. Met to lame koumsa. E ti bizin met delwil lor so lame. Souvan kan nou lir Labib, nou trouv delwil lor latet dimoun, nou bliye sa parti kot to lame bizin win. Kan to lame ranpli delwil, mo frer, mo ser, tou seki to touse pou ena delwil. Kan to lame ena lonksion ladan, paster donn twa selil pou fer selil la bouze, fer progre. Paster donn twa lekol lezanfan, reyon zenn, ninport ki responsabilite Bondie donn twa, akoz to lame ena delwil, travay la bizin marse. Kan to lame ena lonksion, mem to travay dir kouma enn mason, travay la beni. Dimoun kontan rannman to travay. To kwi enn kari, to pe kwi enn zafè, konpran mwa, to pe fer enn kiksoz. Dimoun kontan. Parski sa, samem ki Labib, zis apre Labib pou dir la travay to lame li beni. Me nou, nou anvi travay lame la beni, me selman nou pa anvi lame la prop, nou pa anvi ena delwil ladan. Kan nou lame ranpli ar delwil, nou pou kone nou pa pe al kokin. Otomatikman, kan enn dimoun li sanktifie, li konsakre so lame, lonksion Bondie dan so lame, so lame pa long, ok? Non. So lame, li pena lame long. Li pena lame long. So, sa dir lame long dan Moris. E li pena lame krap. Lame krap, ti ena. Fer lame krap enn kou. Fer lame krap. Nou pa lame long, nou pa lame krap. Nou lame li win. Mersi, frer. Relir li pou paster Vincent. Tu en revêtiras Aaron, ton frère, et ses fils. Aret la mem. Nou reget sa verse la enn ti kou. To pou met linz avan lor li, apre to met delwil. Eski Labib dir met, mo kone ser Natasha, kan pou li fini bengn so bebe, ki li met avan? Li met delwil bien, li frot sa ti bebe la, so lame, so lipie, partou, li met lapoud la, li met so linz. Me wi, sa se natirelman, nou bizin fer li. Mo pa kapav expect ou fini met enn bon linz, apre met delwil lor linz la. Pa pou korek la. Me spiritielman parlan, akoz sa, kan nou ti get sa verse la, dan Eklezias, ki li ti dir avan? Gard to linz prop blan avan, apre lonksion, me dir delwil dan to latet avan, apre linz. Ki li ti dir? Gard to linz blan prop avan, apre lerla, lonksion. Gete sa verse la ki li dir. Twa, Moiz, to pou revetir, to pou met sa linz spesial la lor sa bann lider la, apre to pou met delwil lor zot latet, apre to pou konsakre zot o servis. Non? To pou konsakre zot o servis. E mo frer, mo ser, mem si paster dir ou netway sa legliz la, konpran ou lame, lame beni, ou kapav netway tou leker. Mem si bizin dres sa sez la, pran kamera dan legliz, ninport ki ou fer dan legliz, lofrann ki ou amene dan legliz, ou lame li sin, li prop. Kan taler nou sant enn sante la, et je lève mes mains vers toi, mon roi. Kan lev ou lame, nou pe lev enn lame sin. Mo anbarase pou dir sa, me mo bizin donn zot lexanp parski dimoun mem ki gagn sa kalite panse la, e dimoun mem ki les lediab deranz zot par bann fos panse. Enn fwa, kikenn li deza dir mwa, paster, enn nouvo ki fek vinn legliz, paster, pa bizin koler, mo pou dir ou enn zafer. Kan nou sant Je lève mes mains oubien enn sante ki ou sante, ki lame mo bizin leve? Parski mwa, mo enn drwatie, e kan mo al twalet, mo servi mo lame gos. Ki lame mo bizin leve pou Bondie? Non, pou nou, li kapav enn size ki nou pe riye. Me pou sa dimoun la, sa panse la ti pe tour li, fatig li. Mo al twalet ek mo lame. E dan so relizion ki li ti ete avan, li pa ti fer nanye ek sa lame gos la, pou so bann idol. Tou seki li ti fer, li ti fer avek ki lame? Aster li vinn legliz, li sot prizon, li vinn par isi. Ki lame li pou servi? Mo dir li, frer, ou kone, devan Bondie, Die inn kre nou toulede lame. Die inn kre nou toulede lame. Devan Bondie, pe inport ki nou fer ek nou toulede lame, kan nou vinn dan laprezans de Die, Bondie sanktifie nou. E mo dir li, mo dir li enn zafer. Mo dir li, ou servi ou lame drwat pou bengn, pou gard ou prop? Li dir mwa wi. Mo dir, ou servi ou lame gos osi pou gard ou prop? Li dir mwa wi. Me toulede lame nou pe servi pou gard nou prop. Me lev toulede lame pou Bondie. Napa les Satan kouyonn zot par bann fos panse. Mo pa kone pou zot ki fos panse deranz zot. Alor, kan bann zafer deranz zot, partaz ek paster. Paster pou explik ou. Nou gete ki Labib dir. Eski Labib pa dir Bondie inn kre nou a so limaz? Oubien Labib inn dir Bondie inn kre nou zis lame drwat a so limaz, lame gos Bondie pa'nn kre a so limaz? Zot pe konpran lapanse, zot? Nou toulede lame, nou ador Lesegner. Nou toulede lame, nou kapav priye. Mem enn pozision de me. Parski lamem mo bizin poz lor dimoun, lame drwat ou lame gos. E ou la, li depann. Ena zour mo deza poz lame gos lor dimoun, ena zour mo deza poz lame drwat lor dimoun. Si ena boukou dimoun, mo bizin enn pozision de me, mo deza poz toulede lame enn sel kou. Parski kan mwa, antan ki paster, mo pe poz mo lame lor dimoun la, se pa Azunramia so lame ki lor dimoun la. Se andire lame Bondie ki pe poze lor dimoun la. Te osi parey, kan to pe fer enn pozision de me, bann kiksoz, se pa andire lame Ashvina, lame Ashwini ki pe inpoze la, non. Se andire nou pe fer sa par lafwa, nou. Eski lepep de Die pe konpran seki mo pe dir? Ok. Revetir li avek linz, met delwil lor li, ainsi de suite. Ok, pou zot kapav servi mwa, pou zot kapav servi mwa. Anoint their heads and their hands. Ekrir sa kitpar dan ou kaye. Anoint their heads and their hands. Nou latet si bizin ena lonksion, nou lame si bizin ena lonksion. Ok. Mo pou tir sa parantez la. Sinda, si ou enn dimoun, nou reprann sa, vinn la, vinn la, vinn la, vinn la, vinn la, vinn la, frer, vinn la, frer, remonte, monte la, monte lao. Monte lao, frer. Vwala. Ekout sa, zot ekout sa. Li pou servi Bondie, parski li enn garson Aaron. Moiz, Bondie inn dir li met lonksion lor so latet. Bondie inn dir Moiz, twa Moiz, met lonksion lor Aaron, so garson, so latet. Parski li pou fer ki zafer? Servi Bondie. Met lonksion lor so lame. Parski sa dimoun la bizin so lame pou servi Bondie. Aret enn ti moman. Sa bann garson la, zot travay vre ki ti ete sa? To kone bann garson Aaron, enn de zot bann responsabilite, sete netway legliz, netway letanp. Kan tou dimoun ti amenn bann sakrifis, kan ti koup sa zanimo la, disan ti verse. Kan ti fini brile, ti ena lasann. Ti ena enn plas ki ti bizin zet sa lasann la. Pourtan ti travay, pa enn ti travay koumsa. Me lame la, kouma ti bizin ete, paster? Sin, prop. Aster ou krwar, kan ou pe prese, kan ou pe fer lekol lezanfan, ou pe montre dimoun kiksoz, ou lame pa bizin pli prop? Laba ti netway legliz, ti bizin ena delwil dan lame. Pans twa lor bann kiksoz, aktivite dan legliz, ti bizin ena lonksion dan lame. Ou panse, aster nou pe pres laparol de Die, ena lavi dimoun ki nou pe priye, nou pe poz lame, ou pa krwar nou bizin ena doubleman respe e ena lonksion dan nou lavi? Oubien ki mo pe dir aster? Kan enn dimoun ki servi Bondie, ou pa kapav anvi zis lonksion, ou pa pou kapav fer travay Bondie zis lonksion dan ou lame. Ena dimoun koumsa, tou travay ki paster donn zot pou fer dan legliz, mo dir travay ki paster donn zot pou fer, zot fer, zot fer. Zot lame ki travay boukou pou Bondie, me zot latet la fatige boukou. Antan ki enn paster, antan ki enn dimoun ki servi Bondie dan legliz, si to pa les lonksion Bondie dan to latet bien, to pou toultan gagn latet fatige. Kifer boukou dimoun koumans servi Bondie apre abandone? Ena lonksion dan zot lame, wi, seki zot fer, me zot pa les delwil bien frote dan zot latet, zot pa les delwil bien dan zot latet. E la, ki sa fer nou dan bann fos panse. To pa trouve to pe fer tousala, me okenn zam pa pe vini. Twa, to pe travay pou Bondie, twa, to pe fer legliz, to pe sant kantik, to pe prese, twa. To lame, fer koumsa, frer. Kontign fer. So lame pe travay pou Bondie, me Satan ki vinn dir li. Ki Satan ti dir Zob so madam, modi Bondie ek mor. To pa trouve to pe fer sa pou nanye dan vid? To pa trouve tou sa legliz la, to pe ale, to pe done, to pe priye mem. To lasante pa bon la, pa gard karem, pa zene. To deza feb, to ti deza malad ta dimans ki to pe zene. Manze bien. Satan li so kalite panse. Pa manz ditou midi, enn sel kou aswar pou manze, to pou gagn gaz. Me si la ranpli ek lonksion, isi ranpli ek lonksion, to pou kapav servi Bondie bien. Si ou les ou latet ranpli ek lonksion Bondie, laprezans de Die, laparol de Die, to pa pou gagn tan gagn bann fos panse. Ale, bay, mo donn ou mo lexanp. Mersi, frer, ou kapav met twa asiz. Malgre mo, pa malgre, gloire à Dieu, mo paster, anmemtan mo papa inn al avek Zezi lane 2010. Eski mo bizin dekouraze? Ah, mo pe servi Bondie, mo papa mor. Non, mo ena lonksion pa zis dan mo lame, mo ena delwil dan mo latet si. Bondie, mo fer twa konfians. Mo mama, mo papa, mo frer, ninport kisannla kapav al avek Zezi. Mwa, mo bizin servi twa, mo servi twa, enn zour mo osi mo pou ale. Mwa, mo pe servi twa. Sa enn panse la pa gagn letan vinn deranz mwa. Mo kontign servi Bondie, mo mama inn al avek Zezi. Mo pa dir, ah, ki'nn arive aster la la. 8 an de sela, papa, aster la, mama. Eh, oh! Kan ou servi Bondie, ou latet bizin lonksion. Ou pa kapav gagn latet fatige kan ou enn lider, kan ou paster. Par exanp, Enn dimoun ti abitie vinn legliz, vinn fer dezord dan legliz. Apre boukou bann ane, to retrouv li vinn dan legliz. Kan to pe prese, bann Franse kapav vini. Atansion, li vini, li fer dezord ankor la. To pa ke, zot bizin mo latet, bizin ena delwil. Enn de bann fason kouma to gard to latet avek delwil, se lir boukou Labib. Lir boukou laparol de Die. Sa se enn lasours delwil. Sa se enn lasours delwil. Lir boukou Labib, ekout boukou bann mesaz ki baze lor Labib. To latet pou ranpli ar delwil. To pa pou gagn letan pran traka. Enn ser pe rakont mwa enn temwagnaz. Zot kone, kan li dir mwa sa, la mo pe pans so lavi, lor sa ser la, so lavi. Ena dimoun kan pena kas zot plore. Ou kone sa? Ena dimoun, zot pena kas. Alor ki zot fer? Ayo, Segner, mo plore parski pena larzan. Ena lot parti dimoun, kan Bondie beni zot avek kas, zot plore. Larm la koule. Zot dan lazwa fer. Alor, ser la pe dir mwa, paster, mo larzan retourn dan mo pos. Zenez 42:28. Mo larzan retourn dan mo pos. E mo kone ena ankor bann larzan ki'nn bloke par isi, par la. Sa bann larzan la osi pou retourne. Me paster, kan mo'nn gagn sa nouvel la, paster, larm dan mo lizie, paster, larm de zwa dan mo lizie. Se tou sa. Labib, li enn lasours ki kapav fer tou seki bizin dan lavi. Bon, anou kontigne. Nou get Exode 40, verse 15. Exode 40, verse 15. Laba, zot pou trouve dan sa pasaz la, Bondie dir Moiz, met delwil lor latet sa bann garson la. Vinn la, paster Adrian. Paster Adrian, fer koumadir li, li Aaron. Met tou debout lao, lao net, parski ou Aaron, Aaron se lao net. Ashwin, li, li koumadir garson Aaron. Atann, met twa dan sa deziem peron la, paster Ashwin, enn kou. Bondie dir Moiz, lir. Verset, Exode, le chapitre 40, le verset 15. Et tu les oindras comme tu auras oint leurs pères. Aret la mem. To pou met lonksion lor bann zanfan la. Mem kantite, mem mark delwil, mem zour, mem, parey, mem. Parey kouma to ti met lor papa la. Ah, the anointing of the Father in heaven is upon us. Mersi, paster. Boukou bann zafer ki ena dan Ansien Testaman, li enn refleksion seki Bondie fer vre vre. Mem Sintespri ki ti dan Zezi Kris so lavi, mem Sintespri nou ena. Get sa, get sa verse la, Natasha. Mem lonksion, mem delwil ki to met dan sa bann zanfan la. Met mem delwil ki to ti met lor papa la. E mo ekrir toutswit dan mo kaye. Mo ena mem lonksion ki Die le Per. Mo ena mem delwil ki Die le Per. E devan Die le Per, okenn demon pa kapav reziste. Satan sorti vinn lediab, kan li sorti kouma Lisifer. Zot tou dir mo ena mem lonksion ki Bondie. To ena Bondie 100% dan to lavi. To pena Bondie 50%. To ena Bondie full dan to lavi. Me ale, al pres laparol de Die. Ale inpoz lame bann malad. Fer seki bizin dan le nom de Zezi. Sas bann demon. Gagn bann nouvo, gagn bann zam. Pase dan tou lexamen. Nou tou dir gloire à Dieu. Ale, nou tou dir sa bien for. Nou tou dir, mo ena mem lonksion. Mo ena mem lonksion ki le Per. La, mo pran lexanp le mond spiritiel, le Per, le Per selest, nou ena mem lonksion ki li. Ena boukou bann dimoun inn ekout Paster Varsha prese dan Rodrig, Ser Rima prese dan Rodrig, Ser Ajina prese dan Rodrig, Ser Sweety prese dan Rodrig. Refiz dormi. Swiv seki mo pe dir la. Refiz somey aster la. Si ou gagn somey, met vantilater, met debout, fer enn kiksoz, me refiz somey. Mo kone aswar la, me les nou alert. E la, kan bann dimoun la ekout sa bann kikenn la prese, enn parti dir, "Paster, bann la pres parey kouma oumem. Bann la pres parey kouma oumem." Kifer kan nou ti ekout Ser Sweety prese, nou dir, "E, li pres parey kouma Paster Romy la." Ser Sweety, lot fwa la, parey kouma Romy, koumadir Paster Romy pe prese. Kifer? Mem lonksion ki so papa. Enn dimoun ki al dan legliz, li pou ena tandans et inflianse, li pou ena tandans koz e pres parey kouma paster kot so legliz ete. Eski nou touzour la mem? Mem lonksion ki papa la. Bondie pe ouver laport pou mwa, mo vwayaze, mo al travay deor e osi mo al pres laparol de Die. Mem lonksion ki dan mo lavi ki arive, li koule dan legliz. Dan nou legliz, inn ariv la, 25 dimoun inn fini parti dan nou legliz. 25 inn fini arive la. Parski ladernie fwa, nou avek 12 dimoun. Sorry, 11. Enn sel kou, sa inn ariv 25. Ena enn sel dan Lostrali, li desann ankor la. Ki ariv koumsa la, Bondie pe fer laport ki fer. Mem lonksion, bann dimoun ki mo'nn aprann, mo'nn fer mo liniversite, mo'nn fer mo masters, mem lonksion koule dan legliz. Nou gagn trwa kikenn ki fini koumans fer zot, fini fer zot BSc, zot liniversite dan legliz. Li parey. Kan mo ti koumans vinn legliz, mo ti vinn avek motosiklet. Ti ena ta motosiklet devan legliz la. Plizier motosiklet devan legliz. Parski paster mem ti vinn dan motosiklet. Ti ena enn, mo krwar, oubien de ki ti ena loto. E la, kan Bondie koumans vinn dan lot nivo, kan mo koumans gagn vwatir, e zordi si ou al deor dan legliz, ena preske 18 loto. 18 dimoun, ena 18 loto. Ki fer? Mem lonksion. Kan mo pres laparol de Die, ena bann zoli mirak, kan mo konfes verse Labib, parol la vinn vre dan mo lavi. Boukou parmi zot, ke se swa avek lazwa oubien ke se swa avek larm, zot dir mwa, "Paster, verse la pe marse dan mo lavi." Mem lonksion ki dan papa la, ki desann dan to lavi. Me fode to vinn papa dan to lavi. Fode paster la vinn papa dan to lavi. Petet ou pe ekout sa mesaz la, ou enn lot pei, oubien ninport kot sa ou ete, ou pe dir, "Mwa, mo pa koz kouma paster la." Me sekre la, se to bizin vinn kouma papa la. To bizin trouv twa kouma so zanfan, to bizin trouv li kouma to papa. To bizin respekte li, onor li, kontan li, priye li, priye pou li, kouma to papa spiritiel. E Elize, avan ki li gagn doub lonksion, Elize, ki li ti dir? "Mon per, mon per, Eli, ta, ta, ta," zot kapav kontigne apre. Li koumsa, mo frer, mo ser. Akoz sa, mo pa dakor kan enn dimoun vinn legliz e paster la enn etranze pou ou. Ou vinn legliz, ou pa ankor kapav. Nou trouv enn paster enn fwa par semenn. Ena parmi zot, parski pa vinn reynion lasemenn. Enn fwa par semenn, nou trouv paster la. Enn fwa par semenn, nou trouv nou mama, nou papa spiritiel. E kan reynion fini, nou pa mem kapav al dir li bonzour, nou pa kapav mem fer li shake hand, nou prese, nou bizin ale. Otan prese, nou prese. Nou pa kapav dir paster la bonzour, nou pa kapav atann pou zwenn nou papa. Sak fwa mo sorti lot pei, mo vini, mo kontan pou zwenn mo mama, parski boukou zour mo pa ti trouv li. Mem si mo mama inn al reste kot mo ser, tanto mo ena pou al sers li, kan mo pe zwenn mo ser de kote lazour, kan mo ariv kot mo mama, mo zwenn li si de kote lazour. Kan dimoun inn vinn kot paster Romy, mo pe fer shake hand ek bann dimoun la, kan mo ariv kot paster Romy, pourtan li mo frer, li la, mo fer li si shake hand. Alor sa, mo les sa dan zot leker. Lonksion, li pa zis lonksion, lonksion, lonksion. Bizin enn relasion, enn koneksion. Eski lepep de Die la mem? Gloire à Dieu. Tousala li inportan. Nou pe koz zenn e priyer mem la. La, kouma dir, mo pe pran enn bros, mo pe brose, mo pe lav ou, mo pe tir bann fos panse, nou met tou drwat devan Lesegner. Zot tou dir gloire à Dieu? Ok, les mo terminn avek sa. 1 Kronik 29, le verse 21. 1 Kronik 29, le verse 21. Labib dir bannla inn met lonksion lor Salomon, Salomon inn vinn sef. Bannla inn met lonksion lor Salomon, Salomon inn vinn sef. Ki zafer ki ti fer Salomon diferan de tou bann lezot dimoun? Lonksion. Anointing will make a difference in your life. Anointing will help you to rule in life. Parski an angle li dir, "They made him ruler." Ou anvi regne dan lavi, ou anvi regne lor bann sirkonstans, ou anvi regne lor bann sitiasion, ou anvi regne, ou bizin lonksion, mo frer, mo ser, ou bizin delwil. To anvi regne lor to fami, lor bann proze ki to ena dan travay, to anvi regne, to anvi asiz lao bann montagn e non pa bann montagn asiz lor twa, diferans la, se lonksion. Zot tou dir lonksion? Zot tou dir lonksion? E Labib dir, to gagn li la? 1 Kronik 29, le verse 21. Le lendemain de ce jour, ils offrirent en sacrifice et en holocauste à l'Éternel 1000 taureaux, 1000 béliers et 1000 agneaux avec des libations ordinaires et d'autres sacrifices en grand nombre pour tout Israël. Ils mangèrent et burent ce jour-là devant l'Éternel avec une grande joie. Kontigne. Ils proclamèrent roi pour la seconde fois Salomon, fils de David. Ils l'oignirent devant l'Éternel comme chef et ils oignirent Sadok comme sacrificateur. Ok. Nou get sa verse la, vremem, mo pe terminn lor sa de trwa verse la. Landime gramatin, zot ofrir bann sakrifis. Nou aret la mem. Pena lonksion san sakrifis. Fode ti ena enn sakrifis, le sakrifis de Zezi. De sort ki aster la nou kapav pe profit tou seki bizin plennman konsernan lonksion, konsernan delwil. Ti ena enn sakrifis ki bann ti ofrir a Leternel. E get konbien sakrifis, 1000 toro, 1000 belie, 1000 agno. Sakrifis an gran nonb. Gloire à Dieu. Enn sakrifis, Zezi. Azordi, boukou zanimo pa bizin mor. Zot reste, nou kapav manz zot. E bazine. Le verse 10, le verse 22. Bann la inn manze, bann la inn bwar sa zour la devan Leternel. Ah, paster, get Labib ki dir, bann la inn manze, inn bwar. Wi, parski Labib dir zot manze, zot bwar. Li pa koumadir Morisien ki dir manze, bwar, non, manze, bwar. Ofet, ki Morisien fer? Manze, bwar. Manze enn ti moman sa, manze, la bwar. Non, kan nou pe lir Labib, li pa pe koz manze, bwar ki Morisien panse. Alor isi, zot manze, zot bwar sa zour la, devan Leternel avek enn gran lazwa. E zot proklam Salomon lerwa pou la deziem fwa, fis de David, e get ki bann la fer, zot met lonksion devan Leternel, zot met lonksion lor li kouma sef. Zot met lonksion lor li, e osi lor Sadok kouma sakrifikater. Le verse 23, Salomon asiz lor le tronn de Leternel kouma lerwa, so papa, e li inn prospere, e tou Izrael inn obeir li. E le verse 24, tou bann garson lerwa inn soumet, inn soumet, inn soumet a lerwa Salomon. Toulezour mo pou demann ou pandan ou pe zene, priye, konfes sa bann verse la. Premierman, ou koumans dir, "Mersi Segner pou sakrifis ki to'nn fer pou mwa lor lakrwa," le verse 21. Deziem, ou koumans dir, "Mo pou manze, mo pou bwar." Savedir mo pou rasazie. Savedir dokter pa gagn drwa dir mwa, "Pa manz sa, pa manze, bizin gard ou lor enn obzervasion." Non, mo an bonn sante, mo an plinn form. E Labib koz enn gran lazwa, zot trouve le verse 22, zot tou dir, "Mo ena enn gran lazwa." Diana, mem si lexame la difisil, ki Labib inn dir? "Mo ena enn gran lazwa." Mem si papie la, to pa ti pe konpran sa, Diana. Kan to sorti dan papie la, ki Labib inn dir? Gran lazwa. Kan to finn ekrir, non, retourn lakaz. Bondie si konn ekrir, les Bondie fer seki bizin aster. Labib dir, zot met lonksion lor, kouma sa apel? Lor Salomon. E pou ki li gagn lasazes, e Bondie protez li, ainsi de suite. Get deziem zafer ki Labib dir. Li'nn asiz lor le tronn. Konbien parmi zot anvi asize dan lavi, regne, asize? Konbien parmi zot anvi asize securely? Konbien parmi zot anvi asize at peace? Konbien parmi zot anvi asize san afole, dan quietness, an trankilite? To anvi asize trankil dan lavi, lonksion Bondie to bizin dan to lavi. Aster ki li dir, verse, trwaziem zafer. Bannla inn met lonksion lor li, verse 23, li'nn asiz lor le tronn. Kisannla so tronn li'nn asize la? Karishma. Lor kisannla so tronn Labib dir li'nn asize, verse 23? Sur le trône de? Sur le trône de? Ok, mo explik de zafer ladan. Donn mwa sa sez enn ti kou. Sa tronn la pou kisannla sa zwe la? Tronn de Leternel. Nou pa kapav asiz lor le tronn de Leternel san delwil. Nou pa kapav asiz lor le tronn de Leternel san delwil. Nou pa kapav frir chips dan karay san delwil. Nou pa kapav, tronn la pa pou twa sa. Mo pa kone, kapav lezot tronn to kapav asize san delwil, frer. Lezot tronn politik, lezot tronn minis, lezot tronn, lezot sez gouvernman, lezot sez lasanble, lezot sez mazistra, profeser, tou. Mo pa kone, lezot sez to kapav asize, to kapav esey asize osi san delwil. Me sa sez Bondie la, non. Sa bizin lonksion sa. Akoz sa, kapav enn dimoun, li kapav ena gran ledikasion, li vinn dan ou legliz. Si ou paster laba, se pa so ledikasion ki inn kalifie li pou asiz lor sa responsabilite paster la, se ou. Pou asiz dan tronn, pou asiz dan sez paster, pou asiz dan sez ki apel responsabilite ki Bondie pou konfie ou. Lonksion Bondie ki ou bizin. Sa se nimero 1. Zot tou dir, tronn la pa pou mwa sa. Tronn la pou Bondie. Pou travay, enn travay andeor, ou kapav pa bizin lonksion, me kan ou koumans travay dan rwayom Bondie, ou bizin lonksion. Ou bizin prezans Bondie, ou bizin so lagras, ou bizin so lafors. Deziem zafer. Mo ekrir li koumsa, mo pou dir li. To sit and to rule from where God wants you to rule, you will need oil and anointing in your life. La kot bon, depi la, si Bondie anvi to regne, apartir la, si to ena pou regne, to bizin lonksion. Apartir legliz Montagne Blanche, si nou pe kapav tous bann dimoun Quatre Bornes, antie Moris, Rodrig, Dubai, Angleter, Australi, partou kot bann mesaz pe ale, Lamerik, si depi la, nou anvi regne, nou bizin ena lonksion pou regne depi la kot Bondie inn etabli nou. Ok? Apre, enn lot zafer ki Labib dir, li'nn prospere. Alelouya! Mo frer, mo ser, lonksion pa amenn prosperite otomatikman. Lonksion, li pou fer ou prospere. Ou pa bizin lager Bondie pou sorti dan enn problem, pou sorti dan enn det. Lonksion otomatikman pou fer ou prospere. Zot tou dir la prospérité de Dieu. Mersi Seigneur. Sorry, taler mo pa'nn dir zot sa. This is the throne of God. Sa se le tronn de Dieu, sa se pa le tronn pese, se pa le tronn imoralite, se pa le tronn dezobeisans, se le tronn de Dieu. Li sin sa tronn la. Akoz sa Bondie inn sanktifie ou pou ki ou kapav asiz avek li a la drwat de Dieu an Jésus-Christ. Ok. Linn prospere. Mo bien kontan sa mo la. Zot kone dan enn version an angle ki li dir, "He was very successful." Tou lasam, tou plas, tou travay, tou dibwa, tou sketch, tou foto ki bann la donn ou konprann sel kou travay la, frer. Dan lotel laba, dan design. Ou kone ki fer ou konprann sel kou, you are very successful because of the anointing. Ou pou gagn sikse dan tou seki ou fer, ou pou gagn gran sikse. Kifer enn ser ti pe rakont mwa, ser Sara ti pe rakont mwa, bann, enn nouvo sistem bann la pe mete dan so travay, kot li travay, li pe bizin montre bann lezot dimoun kouma servi sa. Kifer li pou gagn sikse laba? Parski lonksion Bondie dan nou tou ki la dan so lavi. Nou tou dir amen, amen. Enn lot version, li dir, "Everything went well for him." Sa ve dir prospere. Tou kiksoz mars korek dan to lavi. Lonksion Bondie ki fer sa. Apre, ki Labib dir? Tout Izrael inn obeir li. Ser, ou kone kifer li fasil pou obeir enn paster? Parski ena lonksion dan so lavi. Li fasil pou obeir enn dimoun ki ena lonksion dan so lavi. Enn dimoun ki vini pou fer brit, enn dimoun ki vini pou bate, enn dimoun ki vini pou fer violans, enn dimoun ki vini pou, pa kone mwa, avek enn drol kalite mesaz pou bouskil ou, enn kikenn ki vini pou, pa kone mwa. Li difisil pou obeir enn dimoun ki pena lonksion dan so lavi. Akoz sa bann mari dir, "Ah, mo madam pa ekout mwa." Rant anba lonksion Bondie, anba prezans Bondie. Enn de bann kiksoz ki lonksion amene, se lamour. Vinn enn kikenn ranpli ek lamour, otomatikman to fam pou ekout twa. To osi parey, ranpli twa ek lamour, otomatikman to mari pou ekout twa. Ranpli twa ek lamour, otomatikman to zanfan pou ekout twa. Li fasil pou obeir enn dimoun ki ena lonksion dan so lavi. Li fasil pou obeir enn dimoun ki ena lonksion dan so lavi. Li dan selil, paster, ou dir, "Paster, bann la pa ekout mwa dan selil." Ranpli twa lonksion Bondie. Pas letan ki bizin dan laprezans de Die. Les to koup deborde. Otomatikman, bann la pou obeir. Ranpli to koup avek lonksion. Zot tou dir amen, amen. Mersi Segner, mersi Zezi. Li pa difisil pou obeir enn dimoun ki ena lonksion dan so lavi. Pou onor enn dimoun ki ena lonksion dan so lavi. Get verse 24 ki li dir, nou pe terminn ladan. Labib dir, tou bann lezot garson lerwa inn soumet a lerwa Salomon. Extra sa, frer. Bann lezot garson, li si li garson lerwa. Ou kapav ena enn lot dimoun ki ena mem title ki ou dan ou travay, me piske ou ena lonksion, bann la kapav soumet a ou. To kapav ena enn lot dimoun ki apel profeser matematik, enn lot kikenn ki apel, li ena mem parey kouma twa. Zot kone ki mo kontan, enn verse Labib. Labib dir, "People I don't know are subject unto me, when I speak, they obey." Dimoun ki mo pa kone, kan mo donn zot lord, zot exekit mo lord. Sa ve dir, to rant dan pozision management. Twa ki fer zot travay, twa ki fer zot roster, twa ki planifie zot travay. Lezot garson lerwa inn kapav ekout sa garson lerwa la, parski ti ena lonksion dan so lavi. E verse 25, Labib dir Bondie inn elev li dan enn degre lao. Wow, tou seki pe al lekol, pran sa pou zot. L'Éternel éleva au plus haut degré. Ou a fer degre, SCHSE, to bar, enn degre sa. Bondie pou elev twa dan pli o degre. Bon, zot kapav kontigne sa apre. Gloire à Dieu, merci Seigneur. Lonksion Bondie, lonksion Bondie, lonksion Bondie, telman inportan, mo frer, mo ser. Dan sa mem sapit la, zot pou trouve, anfin, apre nou get sa. Labib dir Bondie met lonksion dan to latet e li delivre twa dan lame bann lennmi. Dan to latet kan ena lonksion, to sape depi dan zot lame. Dan to latet kan ena lonksion, to sape depi dan zot lame. Dan 2 Samuel, nou pou trouv sa semenn prosenn. Dan to latet kan ena lonksion, to sorti depi dan seki zot lame pe planifie, pe crafted. Dan to latet kan ena lonksion, to sorti depi dan seki bann la pe planifie travay zot avek zot lame. Met nou debout dan nou plas. Mersi Segner, mersi Zezi.